Ohin dia 12 de dezembro 2024, halo Kongresu Rejionál datolu Asosiasaun Feto Potensiál Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Haforsa Asosiasaun Feto RAEOA hodi kontribui ba desentralizasaun no podér lokál. Ne'ebé hala'o iha Salaun Dominikana Oekusi RAEOA. Sua Exelénsia Vise-Ministra Solidariedade Sosiál, Señora Sio Britas, iha nia diskursu hateten katak feto potensiál Oekusi RAEOA tenke sai plataforma prinsipál hodi dezenvolve programa. APB 23 Online News hodi ita-boot rona hamutuk informasaun kompletu husi Sua Exelénsia Vise-Ministra Solidariedade Sosiál. Rezultadu husi Kongresu Feto Rejiaun RAEOA tenke sai plataforma prinsipál ba asesoria feto potensiál hodi dezenvolve planu no programa sira. Prioridade tenke nafatin inklui haforsa instituisaun hodi kontribui ba hadi'a liután jestaun iha organizasaun, hadi'a regulamentu internu organizasaun, hasa'e kapasidade rekursus umanus Asosiasaun Feto Potensiál RAEOA. Asembleia Jerál tenke sai plataforma, aleinde selebra ita-nia susesu hamutuk, tenke mós apresia no rekoñese mós kontribuisaun lideransa no esforsu husi feto potensiál sira hotu, inklui família no parseiru ne'ebé apoiu ita-boot sira-nia susesu durante tinan haat ka tinan lima nia laran. Susesu no progresu sira-ne'e tanba servisu maka'as, servisu hamutuk husi ita-boot sira hotu. Ita-boot sira maka luta atu hasa'e partisipasaun feto iha nivel aldeia no suku. Esforsu hodi empodera ekonomia feto, hodi hasa'e rendimentu ekonomia ba feto no ba labarik feto no ba família. Kontribui mós ba programa governu nian, liuhusi ida-idak nia papél profisionál hodi kontribui ba hamenus taxa di'ak, kombate malnutrisaun no inseguransa ai-han hodi prevene hamlaha liuliu iha tempu bailoro naruk. Mensajen husi Sua Exelénsia Vise-Ministra Solidariedade Sosiál, Señora Sio Britas. Iha nia mensajen ne'e hateten katak ita nu'udar feto tenke servisu hamutuk bainhira ita mesak labele. Atu nune'e bele haforsa estratéjia no programa feto sira-nian. Ba ita-nia maun-feto sira, feto potensiál iha rejiaun Oekusi Ambenu, ha'u-nia mensajen maka hanesan ne'e. Ita nu'udar feto tenke servisu hamutuk. Tanba ita mesak labele. Entaun mai ita servisu hamutuk, haforsa programa, haforsa estratéjia, fó empoderamentu ekonómiku ba feto sira. Servisu hamutuk ho governu ba harii programa ba empoderamentu feto sira-nian. Sin, ita haree servisu hala'o di'ak. Ezemplu ida maka ohin ita haree feto potensiál espesiál rejiaun Oekusi Ambenu ne'ebé hala'o hela. Kongresu ida-ne'e hatudu katak iha progresu barak. Hili tiha ona, ohin, iha loron ida-ne'e, sira sei hili sira-nia prezidente foun, hodi lidera Asosiasaun Feto Potensiál Rejiaun Administrasaun RAEOA nian. Obrigadu barak. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.